Yn y fideo yma, nawn ni ystyried y dull cloriannu o ddatrys hafaliadau. Na mae'r dull cloriannu yn defnyddio y ffaith yma. Mae hafaliad yn parhau yn wir os yw'r un rhif yn cael ei adio at, neu ei dynnu o bob ochr, neu os yw'r ddwy ochr yn cael ei lluosi neu ei rhannu ar un rhif. Hynny ydy, os dwi eisiau newid hafaliad, mae rhaid fi wneud yr un peth i'r ddwy ochr. Nawr, dwi am ddefnyddio y syniad yma wan i ddatrys yr hafaliadau yma ar y sgrin. I gychwyn, mae gennym fi 3x adio 5 yn hafal i 29. Nawr, y cam gyntaf i ddatrys yr hafaliad yma ydy i dynnu 5 o bob ochr y hafaliad. Oherwydd, os dwi'n tynnu 5 o'r ochr chwith yr hafaliad, mae'r 5 yma yn diflannu, gan fod 5 tynnu 5 yn ddim byd. Ond wedyn, ar ôl tynnu 5 o'r ochr chwith, mae gennym fi dal y 3x ar ôl y fan hyn. Y 5 yn diflannu, fel o'n i ddeud, 5 tynnu 5 yn ddim byd. Gaf fi wedi tynnu 5 o'r ochr chwith, mae rhaid fi dynnu 5 o'r ochr dde hefyd. Mae 29 tynnu 5 yn 24. Nawr, mae'n arfer dda pan ydych chi'n datrys hafaliadau i egluro beth ydych chi wedi wneud. Dwi'n hoffi gwneud hynny trwy ddefnyddio crymachau sgwâr, fel rhyw fath o sylwebaeth, commentary, beth dwi wedi wneud. Felly, be dwi wedi wneud o fynd o'r llinell yma i'r llinell yma ydy tynnu 5 o bob ochr. Nawr, unwaith fod dwi'n cyrraedd fan hyn, 3x yn hafal i 24, mae'n eitha syml datrys y hafaliad yma rwan. 3 lluosi pa rif sydd yn 24, wel 3 lluosi 8 sydd yn 24, ac felly mae rhaid fod x yn hafal i 8. Yn yr hafaliad nesaf, 2x tynnu 6 yn hafal i 26. Y cam gyntaf yw i adio 6 i bob ochr yr hafaliad. Oherwydd, os dwi'n adio 6 i ochr chwith yr hafaliad, mae'r minus 6 yn fan hyn yn diflannu. Mae minus 6 adio 6 yn ddim byd. Ond mae'r 2x yn dal yna, minus 6 yn diflannu. Gafo fi wedi adio 6 i'r ochr chwith, mae rhaid fi adio 6 i'r ochr dde, 26 adio 6 yn 32. Y sylwebaeth, be dwi wedi wneud, dwi wedi adio 6 i bob ochr. Nawr, mae 2x nawr yn hafal i 32, felly fe dde ofyn 2 lluosi pa rif sydd yn 32, neu dwbl pa rif sydd yn 32. Wel, haid y rhif yna fod yn 16, mae dwbl 16 yn 32, 2 lluosi 16 yn 32. Felly, y datrysiad i'r hafaliad yn fan hyn ydy x yn hafal i 16. Y hafaliad nesaf sydd gennym fi ydy 5x adio 2 yn hafal i 2x adio 29. Nawr, i gychwyn datrys y hafaliad yma, dwi am dynnu 2 i ffwrdd o bob ochr yr hafaliad. Nawr, os dwi'n tynnu 2 o'r ochr chwith, mae'r plus 2 fan hyn yn diflannu. 2 tynnu 2 yn ddim byd. 5x ar y llaw arall yn aros yna. Ar y ochr dde, os dwi'n tynnu 2 o'r ochr dde, mae 29 fan hyn yn mynd lawr i 27, mae 2x yn aros lle mae o, felly 2x adio 27. Felly rwan, mae'r hafaliad yn fwy syml, mae gennym fi 3 term, lle yn y blaen, mae gennym fi 4 term. Nawr, y syml ei ddim ond bellach, be fyddai'n neud nesaf, ydy tynnu 2x o bob ochr yr hafaliad. Nawr, os dwi'n tynnu 2x o'r ochr chwith, mae 5x tynnu 2x yn 3x. Ond os dwi'n tynnu 2x o'r ochr dde, beth sy'n digwydd ydy mae'r 2x fan hyn yn diflannu. Rwydd mae 2x tynnu 2x yn ddim byd. Ond mae gennym fi dal y plus 27 ar ôl, felly just 27 ydy hynna. A nawr, fe ddatrys yr hafaliad, oherwydd fe ofyn 3 lluosi pa rif sydd yn 27, wel 3 lluosi 9 sydd yn 27, ac felly y datrysiad i'r hafaliad yma ydy x yn hafal i 9. I orffan un hafaliad arall, 7x tynnu 3 yn hafal i 5x adio 19. Y cam gyntaf fan hyn ydy i adio 3 i bob ochr yr hafaliad. Nawr, os ti'n adio 3 i'r ochr chwith, mae'r minus 3 fan hyn yn diflannu. Mae minus 3 adio 3 yn ddim byd. Mae gennym fi dal y 7x fan hyn, dydy adio 3 at yr ochr chwith ddim yn effeithio'r termau efo x. Ar y ochr dde, os dwi'n adio 3, fel dwi'n deud, o ddim yn effeithio'r termau efo x, ond mae yn effeithio'r rhif fan hyn, 3 yn fwy na 19 ydy 22. Felly bach fwy syml, 3 term, nid 4 term.
I gael y lawr I 2 term, be dwi am wneud ydy dwi am dynnu 5x I ffwrdd o bob ochr i'r hafaliad. Ar y ochr chwith, mae 7x dynnu 5x yn 2x. Ar y ochr dde, mae 5x dynnu 5x yn ddim byd, mae'n diflannu. Mae gen I fi dal y 22 yma ar ôl. Rwan mae gen I fi 2 derm yn unig, felly fydda I datrys yr hafaliad. 2 llas I pa rif sydd yn 22, wel yr rhif hwnnw ydy 11, felly x yn hafalu 11 ydy datrysiad ein hafaliad ola. Nawr rhowch I gynnig nawr ar ddefnyddio y dull cloriannu I ddatrys yr hafaliadau sydd ar y sgrin. Unwaith ydych chi wedi ffeindio gwerth eich llythrennau, gewch chi wedyn wirio'ch atebion chi efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.